Ne vem, neko... Neka imaš med zobami. Di si vun, ta spuči. Zdaj mislim, da naslednji stop je Moulin Rouge, Hey Sister Go. Poglej, ko ima irokezo. To pa. Dan se obeta mukbang eating show. Mislim, da imam vse. Tukaj za tekočine imam, ne vem, večina je make-up, ležilna krema, take male parfumčke, nov deodorant, labela. In ker imam že prej stvari, sem dala še za telo Kevinu, bolj to za make-up, šampon, balzam. Me pelješ v Pariz. O, najboljši fant ever. Da se da ne špadu. Se mi tresajo roke, ker sem malo lačen. Samo vedno, kar je temi boli treba, tako da nisem mogel jesti, stari. Stari. Mate. Welcome to my crib. Da vidimo ta krip. Ça va être comment? Alors c'est bon, je vais vous dire ça tout de suite, c'est possible ou pas? Chin. Zajtrk. A to ima alkohol? Mislim, da piše, da je brez alkoholno. To kot Sprite se mi zdi. Ja, bomo zdaj probo. Kuj si videla tega? Ja, ne vem. Uno, prijem, tako se povaljam z njo že pol ure. Nekaj imaš med zobami, se povaljam, sfukani zobi, stari vola. Leko se imaš kar med tremi že. Ja, ti pravim, kuj si videla? Ne vem, neko... Neka imaš med zobami. Cela salata. Di si vun, ta spuči. Ne znaš. Ne, da ne znam. To je waking up. Kje je? Glej, kako se lepo tu vidi. Ni slabo. Tu se ful boljš vidi. Ja, zdaj bo malo bolj zanimiv vlog, kaj snemam jaz. Zdaj sem nima pojma, tako da. Se v bistvu je ful fun snemat vlog pač. Ni slabo. Je naporno skozi razmišljati. Lahko jaz zdaj malo snemam pač. Dobro.
Zdaj mislim, da naslednji stop je Moulin Rouge, Hey Sista Go. Bom dala pesem, da bojo vedeli, kaj poješ. Itak da vejo, kaj pojem. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flows. Je dobra? Od 1 do 10, koliko bi dal? 6 stopov. Vroča, jaz sem se upekla. Zdaj gremo v Moulin Rouge. To smo že tak 10-krat rekla. A ja, fuck, sorry, ne bom več rekel. Ne gremo v Moulin Rouge, gremo nekam drugam. Mulan. Što, jaz sem rekel prav, ne skecam. Greva, ali bi te spila do konca? Se lahko, to je itak ful vroče. Dobro. Še piha, tu mrtvo. Tukaj ven moramo iti in direkt desno. In potem samo dol po glavni cesti. Cesti, ne? Ajde, gremo. Sem že imuda na tvoje ceste pa vse to. A ja, te ne več preseneti. Fuck. Če ta pesek je kar tako cool, novi pač. Ni slab. Tak nek kao fora bio. Jazza pali samo na bio, tako da. Organic, ni WC isto. so imeli za to. Ja, v bistvu je mogla iti na WC tole. Ladies and gentlemen, welcome to the Moulin Rouge. Veter v laseh, v bradi. Veter v laseh, pa. Dušice na zobi. A to je kakva restauracija? Jezus in Marija. Tako dobro. Vidim, da je polna. Tej ulici pa. Ful pali to ime, vidim. What? Selfie je treba narediti. Jaz sem počutila. Tako ja, bolj, ala še enkrat. Tu sem dal. Cool, ne? Ja. A si že plačal? Ja. Okay. Thank you. Dobro? Right.
ki diši dobro. Vse če krepez, Ne vem. krepno. Pol kila butela. Zdaj, ko je, Mateš. Hashtag drive me. Greva gor? A gremo tam gor ali tam gor? Ali bi šla tu, da bomo šla do sredine? To je nek biket. Prideš... Kevin pride v Pariz in kar naenkrat je fashionable. Če si ti, So fashionable. moraš kojo nositi. Kao, kao da si man. mrga in kao nosiš. Wow. Se ima fajn zdija. It's a race! Ni se bolj nagne, je bolj hitera. Ja. Jih je ful lezi. What? Bring that ass back like a boom, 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 boom. Kamorkoli grem, ja, Lidl je vedno z mano. Škoda, nimajo še Hofra. Ja, Ne bolj moral biti zi- bolj Hofer, a ti? Ja, Ti jaz bi- sem bolj bi za te Hofer. morali sponzorirati Hofer. Jaz sem že rekla Hoferju, da me sponzorira. Zdaj ga varam. Kontaktirati, res. Sem jih označila v mojem postu. Ok, najbolj safe opcija je Lidl. Gremo. Priden, le gre spoca, čakam. Si cute. Si cute. Meni se zdi, da so bile pol litrske. Ne, niso. Ja, niso. Yeah. Dan se obeta mukbang, eating show. Naročila smo pepperoni pico. Neki duet ali kaj, duo.
Kaj je to, chicken neki? Duo že? menu. Kick and chicken. To se zdaj bavim, to je za zjutraj. Kick and chicken je tisto. Kick and chicken? A to je grpa sosa. Ja, sos. Aiden, how are you feeling? Thank God. Ne, strah. Are you nervous? A little bit, yeah, I Where's your kiss? Ja, zaradi tega, ker so skupne. Seveda ima na prvo mesto, ne veš. Bravo, malo prav. Bravo. Se kaj? Ne primam se. Zadelene uha. Sam videti ni, da bi se površina kaj spreminjala. Tam ima drug zog pri drugi. Wow. Spet gremo do Eiffla, sam danes gremo do vrha. Ja. Ti si šefica. Kofein uživam. Zadaš? Frenda? Po moje je tvoj Ti frend. si pa kar jači, ja, ono, ne? Pogum. Go away. You can come. Come. Open. Poglej, ko ima irokezo. Ta pa. K napadu te bozi en pigeon. Prijatelj je pripeljal. Tada. Avez-vous? A oui, oui. Allô, oui. I love you. It's an Eiffel Tower in Paris, near the center. Centra, ja, centra. Ja, was ist das Platz? Oui. Vidiš, da je to od parka, da še ni več tam naprej. kaj? Da je to od parka? Ja, ja. Če je cesta že domov. Jaz mislila, da je tu okoli Eiffla bolj beton pač. Jaz pa veš, da nisem bil nič v predstavi. Gremo v eno kratko vrsto počakati, da lahko pogledamo notranjost. What? Oh my god. Še cel pol krog je. Ok. A to bomo čakali.
Ja, celi botl vina smo naročili, ne. To je voda, v Franciji dajejo zraven hrane vedno liter vode, kar je ful dobro, da ne rajš kupiti. Debela. Si debela? Peti. Nabasani not. Sva prišla pravkar v Buckingham Palace. Zdaj bo tle dol izmenjava garde. In mislim, da danes je en tipo zamudil, tako da bo prišla kraljica dol stražiti. Vodiča. Poljo noja, poljo letni. Smo mi dva boga, utrujena smo. Samo moramo še iti v Monolizo. Moje danes so prehodila 20 km. Ne, nismo še toliko čeli. 17,000 korakov. Smo. Včeraj smo 20, sem pogledala zjutraj. Malo se gužvajo, a? Če bi prej vedel, bi večjo sliko na sliko. Ja.